Pada berdiri di speaker. Bang, ada apa siang-siang tengah hari bentet berdumrang-dumrang di kampung gue? Abang kagak tahu juragan gue lagi ada acara. Bang, sebelumnya kalau emang kedatangan Aye dan rombongan kurang berkenan di hati, Aye mohon maaf. Sebelumnya Aye ngucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan begitu enak ya, Bang, didengar ya. Datang ngucapin salam, lu jangan gedumbrang-dumbrang kayak topeng monyet. Eh bang, beli beras ketan di Kebayoran. Beras ketan enak yang dibikin Eh, ada apa rame-rame di depan? Nih bang, rombongan besan baru nyampe. Ini rombongan besan baru nyampe. Besan bang. Gua kata arah-arahan ondel-ondel. Kagak lihat palingnya dari The Jack bang. Lah itu Maya pada begitu mulu. Ah, Lalu gimana bang? Eh, kalau emang beras ketan dibikinin tape. Di bangnya uli bikinnya pakai air. Eh, kalau emang itu rombongan besan baru nyampe. Nih bang, mumpung masih panas banget bang, saya udah mau bukain pintu. Lu kata gua sini security. Lah kagak bang, kita dari pagi bentet kata Bang Ipin suruh kemari-mari. Lu mau aja. Benar-benar aki-aki. Jadi bagaimana? Bang, beli makan buah ketan di Kebayoran. Beras ketan dibikinin tape. Eh, itu udah duluan. Lah itu gimana? Yang besannya udah pada nyampe. Lah usul Kalau makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Iya. Nanti kelolotan. Nah kan, tuh pengantin baru nyampe. Emang sengaja gua ulur-ulur. Bang, makan buah kenari jangan telan biji-biji. Iya. Emang tuh rombongan besan datang kemari, gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi abang mau tahu? Apa yang tujuannya? Sekarang pantar. Eh, sekarang lah. Bang Fikri, sekarang aja ya. Tuh, pengantin udah semangat banget bang. Semangat banget, mentang-mentang udah jam kabul, pengen buru-buru nancep Iya, aja. tahan bang, ntar malam aja gini masih rame. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan pasti ada matahari. Eh, maksud lo? Loh, bukan karena pohon udah di dalam kagak bakal Bang Fikri dan rombongan datang kemari. Hey, no, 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 no. Wah, bahaya, gua nggak disurakin bantu. Ah. Bagaimana bang? Boil dah, Wah iya udah, anak juragan gue. benar. Eh, juragan gue di sini ya. Anaknya Boil dah. Ya. Namanya. Iya. Katanya juragan lu siapa nama babenya? Nah, Bang Fikri, ini mah kudu tahu ini nama orang tua ini. Jangan lu pacaran doang. Rahmat Hidayat. Rahmat Hidayat. Oh, pemain bola nih pasti. Pemain bola. Tuh bang, jelas bang. Doang depan. Eh, PA tuh juragan gua. Dengar namanya bang. Bapak Rahmat Hidayat. Benar. Tanya nama emaknya siapa? Nah, jangan asal doang bang, dua-duanya grup klub. Nama emaknya Nani Suningsi. Oh, jelas banget bang. Ini nain Suning sih. Tadi dulu, gue pengen tanya, waktu lu ngelancong lu bawain bingkisan nggak? Pak, bawa nggak, Pak? Wah, dikatakan. Bang, enggak katanya. Nah bang, kalau bingkisan mah tenang aja bang. Tuh udah disiapin udah sampai belerok. Hah? Itu bingkisan mah udah kita siapin. Anak juragan gue di sini. Benar. Eh, bilangin juragan lu kagak salah juragan lu beli lemari, tapi sayang rusak daun kunci. Nah, lo. Kagak salah tuh juragan lu udah datang kemari, tapi sayang tuh poilnya udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah, Yakin? pulang. Pulang bang. Bentar. Tuh, abang. Lah, dia mah. Hei. Hei, dia mah enak. Eh, dia mah enak sih, Bang. Maju terus kayak ngomong gitu. Udah amplop. Ah, Lah kita makan kagak, amplop kagak. nah, ntar dipikirin. Oh, dipikirin. Jadi kita gimana suruh pulang? Lah juragan gua udah punya. Oh no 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 bang Ira yang pikir ya. Lanjut aja bang, udah panas banget ini ya. Bang terucuk kuburan Cina, kuburan muslim bang Fikri yang ngajiin. Maksud lo? Dia kata poin dari aku doang punya ini hari juga bang Fikri yang udah jadiin. Oh, Bang Kikri bergerak. Ya apa keras kayak udah jam kabung apa? Hah? Ayo. Wah, bagaimana? Masuk lah. Dengerin baik-baik. Ah, Anak monyet dia di atas bangku. nyet. Tuh, kalau kan minggir. Lu makan minggiran. Nah, itu kemarin dah bang, lu tunjuk-tunjuk dah. Kemarin dah kepuk. Eh, jangan gitu, Mar. Gua di sini bawa anak bini gua. Lah, ya sama. Entar dulu. Gua di sini bawa anak bini gua di sini karena di rumah gua belum masak. Buset dah, saban palang pintu Sabtu Minggu lah. Eh, lu kagak lihat bini gua tuh gede. Pantesan aja. Sembarangan lu. Lu berdua pada curhat Udah doang. mikir. Anak bini pada curhat bro. Lah Eh, anak gimana? monyet diam di atas bangku. Nah, lu. Eh, beranaknya di tanggal 1. Iya. Kalau emang juragan lu mau jadi mantu, gua bongkar punya palang pintu. Oh jadi bongkar palang pintu. Bongkar. Jangan kan palang pintu bang, nih pala kereta tuh yang dipesing siapa yang bongkarin bang? Oh, Bang Fikri yang bongkar. Siapa bang Fikri? Bang Fikri yang bongkar dari pesing. Benar nggak bang? Ah, dibengong. Jangan-jangan kesambet kali ini. Apaan tuh nggak ngelinding? Temen gua nggak pemain biji. Eh, Hei, hei. Tuh, alhamdulillah ya, syukurillah kalau ada tambahin lah. Amin, amin, amin. Jadi bongkar palang pintu. Bongkar punya palang pintu. Bang, ikan bawal di pinggir kari abang jual ayam beli. Coba kayak gimana palang pintunya, Bang? Oh, tenang gua bawa jagoan. Nah, turunin. Oh, ini jagonya. Ini yang bela-bela dari pagi kagak masak. Jangan dah, bayarnya ntar double. Anak apa, bapak jangan dah, jangan. Anak monyet mana ya anak monyet? Situ. Mundur nih kayak gitu. Blacky. Lu udah hitam jangan nyempil. Iya. Ada tetangga lu PA. Ada tetangga lu. Bang, bang, Lagi ada sama bini lu barin. Bini lu 8 bulan. Ada malunya. Bini lu jalan 9 bulan. Babanya lu bilang, "Cih, najis gue." Kontrakan lu di belakang lu. Emang gua ngapa sih? Salahnya gua di mana coba? Lu punya kaca gak sih? Ada. Hah? Ada. Ada. Ngaca. Mau ngapain? Lu alang-alangin dah. Ngalang-ngalangin? Iya. Yang mau kawin siapa? Dia. Lu orang kawin gue yang berantem. Lu dibayar setan. Mana sampai sekarang belum? Lu emang belum? Oh, kan? Tuh, ayo lu. Lu lagi. Wah. Lu main aja dah, gue nanggokin. Jadi siapa nama juragannya? Fikri, Bang. Bang Fikri. Bangsa kampung pasar makin nasib problem bahasa ada kekurangannya. Jadi kita bukan mainan terakhir tangan bagaimana jadinya? Oh, begitu. Yes. Dibayar buat lama, Bang. Cukup. Udah begitu doang. Jangan banyak-banyak, dikit banyak bayaran gua gocap. Begitu doang gak ada lagi. Bang. Lu kemana sana? Mama dua-duanya kemana? Lu gua pengen gampar, gua ngeri anak lu nangis nih. Udah begitu doang, Bang. Lu kemana? Ya. Mar, mana? Kang Ate. Oh. Lu doang yang rusuh banget. Ada sawah itu tuh. Oh, kasih minum, kasih minum. Bang maju, Bang maju. Anak orang itu Ada gak? Guru udah lama lu. Lantaran galak, lantaran gua dibayar. jadi dibayar kagak kalah. Gua kan cuma bayaran. Gua doang yang malam gak kebayar. Bang, bulat lonjong gua ketimun duit seperak buat beli susu. Lu Tahu. jangan bengong, jangan ngelamun, lihat jurus monyet mana nafsu. Iya monyet. Yang monyet. Gue mau tahu jurusnya coba lihat. Lu mau tahu jurusnya? Iya, jurusnya gue lihat. Lu mau tahu monyetnya? Siapa yang monyet? Tahu belakang lu. Orang tua. Orang tua. Lu monyet, bro. Biar lamaan sih murah. Ini nggak jelas. Apa sih dia? Ya, Pin, orang gila pengen sehat. Lu sehat pengen gila. Ntar anak lu kayak gue lu gitu. Nunggu lu, gak Rip, apa-apa. lah juragan gua mundur lemparin Rip. Gak apa-apa, 20. Ya, anggap aja nyumbang anak yatim. Bapak gua masih hidup. Bapak lu masih hidup? Iya. Matiin. Tadi lu bilang juragan lu nyawer. Lo juragan gua lagi ngerokok kantong. Wah, wah, wah. Siapin duit. Ada yang nekuk. Nah, tuh, tuh. Kenceng banget, asik banget. Gua kasih tahu, gua sikut dari juragan lu. Nggak apa-apa. Jatah gua. Nggak apa-apa. Palang pintu siapa suruh lu bawa keluarga? Orang kayak gua single parent. Bener lu ya single parent ya. Lu tenang-tenang aja. Nah, ibu lu di atas gua buang. Orang buang duit. Buang sampah. Gua turun. Mana? Udah nih. Lah begitu. Jagoan lu mana? Ya gua masukin aja juragan gua. Enak aja. Aduh. Amat lu. Hei, gua bilangin Jangan galak-galak. Gua kaget. PA pengeng setan. Apa? Apa? Gua bilangin kan. Pulang, Gogah. pulang, Gogah. pulang. Lu nggak mau pulang, Mang. gua yang pulang. Yang berantem siapa? Dia nggak mau pulang. Dia nggak mau pulang ya bininya belum makan. Sembarangan lu. Wes, stoknya lu banyak. Oh beras. Hah? Beras? Lah itu gede. Ngapain? Lah gua masuk juragan gua lalu di pelaminan. Eh, pelaminannya kerubun. Lah diambal. Ambalnya kubur. Gua dudukin di ubin. Ubinnya kubur. Lah kuli. Apa? Tamparin mulu setan. Juragan gua mau dipajang ya kan. Oh, juragan lu mau dipajang gua taruh akuarium mau. Gua alang-alangin nyari. Lah gua masukin kamar dah. Gua ngikut. Kamar mah masalah kamar mah nomor satu Gua gua. jadi mau ngikut. Ngikut. Sama ya bang. Ntar dulu Umar, kamar mah belakangan. Kamar yuk. Pakai diajarin. Kamar pakai ngikut. Juragan gua pakai kacamata itu kayak boboho. Lu lagi tegesin, gua nggak mau ngomong dari tadi, Rip. Gua ngebantu. Lu mau ngapain? Mau ngalangin gua? Kamu nanya. Kamu nanya. Keluar lagi aja. Digebukin dulu, main pintu. Setan, TikTok kok gua hapus gara-gara kamu nanya. 3 abad dong kagak ada tuh kata-kata lu keluarin lagi. Eh, dia temen gua. Dia temen gua. Lah bodo amat. Eh, tadi lu. Soal temen. Lu orang main palang pintu, taboknya tutup tangan yang bunyi. Blok banget. Buset sakit. Hebat. Eh, bini gue sejak gue pulang main palang pintu nanya. Hah? Iya, pipi lu gemukan. Lah, bagus. Lah gemukan di mana ditamparin setan? Eh, sekarang gua nanya. Main palang pintu, di mana pakai duit beneran bohongan? Beneran. Tabok-tabok beneran. Rip, gua ngomong sama lu gua kasih tahu. Kalau nama pakai tangan bukan pakai paha. Eh, di tangan. Eh, kaki, Tangan. kaki nih. Kamu. Gua jagain, gua jagain, gua jagain. Eh, tung ale anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede udah kayak rembeca. Enggak. Gua. Eh, itu bukan hidung. Jempol. Eh, bang kanan tembak kiri tembak, tembak satu gua tendang jebol. Coba lu tembak. Eh, laga lu udah goblok. Udah kayak tatakan ompol. Eh, biarin aja. Biarin aja. Punya gua. Gua pakai apa? Lu pakai baju PA. Eh, bang, kebayaran lama, kebayaran baru, kebayaran baru, kebayaran lama. Iya. Ini hari gua nggak mau lama-lama, gua pengen buru-buru, nggak pengen buru-buru, nggak mau lama-lama. Yes! Lu panjang banget. Eh, kamera belakang. Ah, nggak mau pegang-pegang sama gua, aku cowok apa? Eh, kenang-kenangan. Kenangan lu mau kemana kenang-kenangan? Lu mau hapus. Hei! Hei! Ini lawan lu bukan lo kamera. Di belakang. Masuk ke TV yang ada ikan lelenya. Ikan terbang. Blok kaki lu ya. Jangan warisan abah buat Hamzah. Nih, bro. Enggak. Nih, gua pukul lagi, nih gua pukul lagi. Sah. Tuh. Ini. Lah, lu nggak tahu gua belum gosok gigi dari minggu kemarin. Buat buatan Umar. Gua belum gosok gigi dari minggu kemarin. Ngas aja jatuh Umar. Nih gua pukul nih. Nih, Tuh. pukul lagi. Tuh. Nih. Tuh, eh, nih. Ah, nggak mau, bro. Ayo lu. Cek bau apa sih jigong lu? Mau pada jengkol. Jigong lu bau api. Ah! Kebal, jangan ditiru ya, ibu-ibu ya, jangan kebal, ada-ada yang ditiru. Iya, jangan ditiru ya, akan berbahaya. Jangan, Mar. Lurah kan mah ngantang-ngantang aja. Gua mau punya rambut. Habisin, Mar. Jangan juara biar cepat masuk. Bah! Mana tuh baju gua? Nih. atuh. Gua aja malah bentar udah cepet di sini. Ah. Gua kalau wajar, Lu bandel. Gua kalau wajar, Bandel lu. Oh, tolongin kek. Lu bandel lu. Iya, ada tolongin. Lato-lato gue tinggal dua. Oh enggak mau lato-lato gue mahal. Nggak begitu doang, Bang. Ada lagi. Oh, ada lagi. Kan belum nongol. Oh, jelekan. Iya. Oh, kayak gimana yang jeleknya? Sampah. Aku. Iya. Sampah emang lu. Siapa? Lu siapa? Siapa? Lawan gua. Lu lagi. Jangan pegangin gue. Kenapa dua kali kaget, Bang? Loh, apa nangis, no? Eh, Pin. Yang lu gitu gua. Orang gue ditarik. Ya Allah, buka sendal lagi mana panas banget. Lu tahu nggak bayaran udah lunas? Belum. Jauh-jauh hari. Belum. Bang jangan pulang dulu ya bang. Kagak ini gua udah pakai skincare. Apaan kaki lu skincare? Iya. Kaki lu debuan mulu itu. Laguan banget lu. Kayak lu berdebu. Mukanya udah empak. HP. Hah? Gua nganterin jeragan gue masuk di pelaminan. Oh, masuk pelaminan jangan gaplok dong. Aku nggak mau. Ode, lu ngomong apa deh? Ngapain? Hah? Hah? Mau buru-buru? Lu juragan mau masukin? Iya. Gua dapetin siapa? Hah? Siapa nama perempuan aku pengen tahu. Oh, nih, gue rasa tidur nih. Weh. Tidur, tidur, kita begini aja. Tidur. Rodeme. Hah? Rodeme. Emang rambut Oh, iya, dia. Siapa? Rodeme. Ida namanya Ida. Itu bini gua goblok. Pak Farida. Ininya. Bini siapa? Nih. Emang siapa namanya? Gua nggak tahu. Op. Empok ntar tuker ya mil ya. Iya. Pak Ilda. Po Ilda. Ah. Oh jadi dia mau dapetin Po Ilda? Iya. Yang kalau kata orang sini kusut-kusutan kelapa dibungkus sama kayak kain. Iya. Masalah cakep dan tanya manis dong yang bukan main. Iya. Bisa aja lu mali. Lu lagi. Emang lu doang. Kempol kok sakit banget ini tegak. Buru Narip. Hah? Bukan Kiano. Orang yang bawa buaya. Jakarta mama nak beda kan luntur. Op. Lanjut aja, jangan injak. Lu injak. Ayo. Halo. Wah. Buset. Bang, pesen buat yang orang yang hari. Silaturahmi jangan cuma dari lebaran, kalau bisa tiap hari dengan penuh kesadaran. Di sini kita berkelahi kalau menang nggak jadi ukuran di menjalinkan persaudaraan. Damai. Oh iya. Guys, Bohong dia. Pendusta. Jangan kata lu bini gua tiga gua bohongin semua. Bini lu. Emang ada yang mau sama Yang lu? satu orang beneran gua udah lontel. Jangan tuh. Yang satu dia. Itu mah ya nembot. Lu mau pukul apa yang mana? Ini. Gua kan bohongan. Gua main bohongan. Lu bohongan tangan gue yang sakit tuh bejek setan. Ada. Awas, awas. Minggir deh ya. Minggir deh. Weh, terus. Apa lu masuk? Iya, bacok lu ketua. Apa hubungan juragan gua lu suruh? Enak aja. Lah kagak, dia mah enak di bang duduk orang perempuan. Lah bang bos kita yang bayar. Lu mau ngapain berdua? Dan bacok lu. Gue mau turunin ketua. Ketua gue pengen turunin. Pegang bang, jalan ini. Jangan kasih ampun, Pin. Baru dua, Pin. Ini hari anak gua lu dendam semua sama lu ya. Ini bener nih, luar konsep ini. Wah, Hati-hati. Aduh gol. Aduh gol udah. Oke, coba. Iya, jatuh lagi. Aduh. Gurih. Badung, Badung. Bang. Aduh, gua kayak maling ayam. WhatsApp, man. Lu gak ketian mau goreng. Gak ketian. Amit-amit ya, Bang Bayi. Oh, setan. Bini gua udah 8 bulan. Aduh, ujungnya bener. Ini ujungnya. Bang, bagaimana bang? Abang punya jago udah kalah semua bang. Bang, agak juragan gua mah, bang makan bocor mejan diasinin, makannya kandang kuda. Ah. Syarat pertama abang udah penuhin, masih ada syarat kedua. Oh masih syarat kedua. Masih ada syarat kedua. Sebutin, Tukang Abang. laksa dagang malam muternya lewat pasar Keranji. Ah. Juragan ayah pengen tahu, pengen denger. Juragan abang cuma bisa berantem, tapi juragan ayah pengen denger abang bisa pada ngaji. Oh jadi kudu ngaji bang. Bisa ngaji bang. Nah, orang Betawi mah pegangan dua bang, kudu bisa ngaji, kudu bisa silat. Kalau emang tadi silat udah kita lakukan, sekarang bang nih ngaji kita bacain bang. Enak itu lagunya. Oh belum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaihi.